kok taki ciek panah. Malajek bisa. Lai, cubo takok. Sok teka-teki. Kok, kok, kok takok taki, kok indak takok, kanai kaki. Kok, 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 kok takok taki, kok indak takok, rancak pai. Ah, cubo takok dek tampan, lai tampak dek tampan koncek. Tahu jalan kereta api? Tahu. Jadi koncek ko nyo ndak ingin malompek ka baliak jalan kereta api tu. Ah, baa mangko inyo maloncek? Ya, karena di mana-mana koncek tu melompat. Itu iyo, baa mangko inyo maloncek? Nggak tahu saya. Nah, itu tampan. Tantu iyo nyo maloncek, Pan. Nyo kuliliang lo sabalik bara panjang jalan kareta api dek tampan. Nah, tu mangko nyo lompek. Kan ndak takok dek tampan tu doh. Kok, kok, kok cubo lo takok, indak takok, kanai tokok. Kok, kok, kok cubo lo takok, indak takok, ancak bakiro. Ini saya pula lagi, Cen. Teka-teki MMS, murah-murah sarik. Oh, cubo, Pak. Apa sebabnya bidadari ada di sorga? Ayo. Bidadari ado di surga. Ah. Tantu iyo, Pan, nyo ndak badoso doh, Pak. Lecet otak sama dengan telur kalau dipanasin beku. Sebabnya adalah karena ada dadanya. Coba kalau nggak ada dadanya, jadi biri-biri kan, dia ada di kandang, di padang rumput. Bidadari. Oh, iya. Yang kan dadanya, jadi biri-biri kan? Oh, iya, iya. Kok, kok, kok takok taki, kok indak takok, kanai kaki. Kok, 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 kok takok taki, Pan. Kok indak takok, rancak pai. Ah, cubo takok dek tampan, takok taki ko ciek lai, ah. Apaan? Ko iyo santiang tampan. Ah. Talua-talua nan batangkai. Mana ada telur yang bertangkai, nggak ada. Ah, iko ado, Pan. Mungkin basobok dek tampan talua bulek, lonjong. Iko ko talua nan batangkai. Telur apaan? Ah, itu. Talua kutu. Telur kutu. Kan batangkai dek tampan tu. Kok, kok, kok cubo lo takok, indak takok, kanai tokok. Kok, kok, kok cubo lo takok, indak takok, ancak bakiro. Ah, sekarang saya lagi yang kasih lecet teka-teki. Ah, tu, Pan. Tadi lecet kan tentang telur. Ya. Sekarang masih tentang telur. Ah.